Mo pou koumanse dabor avek lalwa IBA. Ena trwa zafer. Lisans pou 1 an, me selman ou bizin apply 90 zour avan, savedir, anefe, kouma ariv 9 mwa, ou pou bizin avoy ou aplikasion, lerla pou gete si pa pou donn ou lisans ou non. Dezieman, seki ou trouve dan sa lalwa la, seki pe met bann lamann. Aster gagn drwa met lamann al ziska 500 000 roupi. Lisans radio, mo krwar li 800 000 roupi, me lamann ki pe mete ziska 500 000 roupi. E trwaziem zafer, seki aster pe dir ou koumsa ki enn zournalis, li pou bizin vinn dir so sours konfidansiel, kot li gagn linformasion, kot li gagn bann dokiman, seki vedir ki seki nou apel investigative journalism dan Moris, fini. Alor, tou sa bann reportaz ki nou trouve, ki'nn fer lor bann dosie spesifik par bann radio prive. La, mo rapel lor Kistnen, ti ena enn ki ti fek fer pou 1 an, lamor de Kistnen. Alor, tou bann zafer koumsa, pou bizin vini, vinn montre sours, vinn montre dokiman, mem Top FM, bann video ki zot inn fer pou explik bann zafer spesifik ki pe arive, Mauritius Telecom, et cetera. Tou sa, aster, nepli pou ena. Nepli ena investigative journalism, parski ou bizin vinn dir ki sours, ki dimoun ki donn ou ki ransegnman, ki dokiman, kot li sorti. Ou pe rant dan enn sistem kot se enn mizamor pou bann radio prive. Les mo explik mwa bien. E nou konpran dan lapratik kouma sa marse. Dan lapratik, enn radio, biensir, ou pou bizin pey ou bann dimoun, ou staff, ou ena ou lekipman, probableman ou pran enn anprin. Me labank, kouma pou kapav finans ou, oubien donn ou overdraft, kan lisans la mem ou pe koze li zis pou 1 an, e pa kone si li pou renouvle? Alor, dan le fonksionnman de enn radio prive, an term kot li gagn kas, li pa pou kapav opere. Li pa pou kapav rekrit plizier dimoun anplis, li pa pou kapav aste lekipman pli modern, li pa pou kapav fer tou sa, parski li pran investisman dan enn zafer kot li pa kone limem si li pou kapav kontigne dan 1 an. Se larezon ki fer ou trouv dan bann pei deor, ke se swa an Amerik, an Angleter, an Inn, o Kanada, ou pe koz enn period de 5 a 10 an pou enn lisans ki oktrwaye par le regilater. Parski li enn biznes, li bizin kapav fonksione. Dezieman, seki mo ti anvi dir osi, seki kan ou get lalwa la, ena enn zafer ki apel so Independent Review Panel ki li'nn mete. Ladan, aster, zot mem pou fer lanket, zot mem pou zize, zot mem pou administre santans ek pou exekision tou sa. Alor, ou rant dan enn sistem zordi, kot non selman ou pe al afekte fonksionnman de tou bann radio prive, me atraver sa lalwa la, ou pran pouvwar di zidisier. Se enn interferans de lexekitif ar pouvwar ki zidisier ena pou pran bann sanksion, pou administre santans, et cetera. Be ou mem ou fer lanket, ou mem ou zize, ou mem ou tou. Be ou rant dan enn sitiasion kot ou pe gagn zafer avek enn diktater ki'nn dekontrole dan so latet. Sa pou et challenge definitivman devan Lakour Siprem. La, mo'nn tann Top FM ki'nn fini dir ki pou al challenge lakonstitisionalite de sa lalwa la, me mo'nn tann, si mo pa fer erer, Eshan Khodabux osi di Radio Plus ki'nn dir pou challenge konstitisionalite de sa lalwa la. E mo panse ki lozikman, mo lopinion, se ki Radio One osi pou bizin rant ladan, parski enn zafer telman, telman fondamantal pou zot fonksionnman. Aster nou get enn kou gouvernman la ki'nn anvi fer. Kifer Pravind Jugnauth pe fer sa? Kifer dan enn period kot nou ena otan dimoun pe mor dan pei? Nou dan enn period kot dimoun dan Moris inn debousole, nepli kone ki pou fer, kadav pe sorti dan lakaz dimoun. Dan enn period koumsa, ou pe al pas sa kalite lalwa la. Pa zis sa IBA Act de yer la, me pa bliye sa Cybercrime Act kelke semenn de sela. Laba osi, ena seksion 23, pa bliye undesirable content, ki li dir ou administrater de enn online account, si li pa moderate, control, ena undesirable content, 20 an kaso. 20 an kaso. Me li aplik a tou bann radio sa, li aplik a Télé Plus, li aplik a Top TV, li aplik a zot tou. E osi bann dimoun lor Facebook. Me kifer dan enn period koumsa, enn gouvernman, se sa lakestion, kifer dan enn period koumsa la, kot otan dimoun pe mor, enn gouvernman pe bizin vinn anpes dimoun koze lor Facebook, anpes dimoun avoy mesaz lor WhatsApp, anpes radio prive fonksionn kouma li abitie fonksione, kot dimoun kapav vini, vinn explik zot doleans, vinn explik zot konplint, et cetera. Kritike. Kifer li pe anpes dimoun kritike? Parski li pe fer enn mari bon travay akoz sa? Li pe anpes dimoun kritike parski li'nn amenn pei dan enn dekadans extraordiner, kot zordi so mediokrite, so linkonpetans, li obligatwarman pe rant dan enn sistem kot li pe vinn enn diktater san okenn skripil, pou ki li anpes dimoun koze. Li anpes dimoun al lor Facebook, met komanter ki bizin, anpes dimoun vinn dir seki li pe fer de mal atraver bann video, anpes dimoun al lor radio prive koze. Se la kot nou arive la, parski pena okenn lot rezon ki fer ou bizin pas sa bill la avek enn certificate urgency. Ki lirzans ena? Ki lirzans ena, mo poz lakestion. Dan enn peryod kot otan dimoun pe mor dan Moris, ou bizin al okip problem Covid, varyan, seki pe arive dan pei an term dimoun pe mor, sistem lasante. Me sa gouvernman la inn kraz tou. Nou sistem lasante, nou sistem ledikasion, bann paran kone. Zordi kot nou arive avek nou sistem ledikasion dan pei. Aster ek so bann lalwa barbar pou anpes dimoun koze. E pa bliye, se tou enn fonksionnman. Xavier fek koz lor Banque de Maurice, fek gagn rapor. Ou rapel ki kantite tam-tam zot ti pe fer, zot Padayachy, tou sa. Ti pe vinn dir, "Oh non, pa konpran lakontabilite, finans, sipa kel afer," kan zot ti pran 60 miliar. E sa 28 miliar la, kan ti transfere, ti dir, "Oh non, pa kouma pe explike sa." Zot ena zot explikasion, zot. Zordi inn bizin write off. Sannla ki ti ena rezon? Sa ti pe kouyonn dimoun. Sa ti pe zet lafime dan lizie. An tou, se 55 miliar ki a ete write off dan Labank Santral. Labank Santral fini. Me pa bliye ki pandan sa peryod Covid, zot ti pas lalwa, diktater ankor enn fwa, pou ale pou al met zot lame sal dan rezerv Labank Santral, tir 80 miliar pou MIC, tir 60 miliar met dan bidze, dir ou bidze balanse, kan zame pa ti balanse, e plis pe pran kas dan Special Reserve Fund. Pas lalwa pou sela. Fer li vinn legal. Kokin kas Labank Santral. Dezieman, pa bliye, se debt ceiling. Nepli ena dan Moris. Ti pas lalwa pou anleve sa. Tou sa la, se enn fonksionnman. An term pas lalwa pou pran kas, fer seki zot anvi, e pena transparans, parski zordi kan ou pou dimande MIC kisannla inn gagn kas, li pou dir ou pa pou kapav dir ou. Kan li asiz dan High Level Committee, ou dimann li kisannla ki ti gagn kontra pou al ventilators, pack and blister, li pa kapav dir ou. Li pa pou dir ou. Li dir ou pa gard minutes. Ou dan enn senario zordi kot sa lalwa IBA la ek seki inn pase avek Cybercrime Act, si la, aster la, zot, bann zournalis, zot pa reazir, si Morisien, lapopilasion pa reazir, tou nou bann drwa fondamantal, ki'nn bizin lager, boukou lager, lager pou gagne sa bann drwa fondamantal la, pou kapav fer bann sitwayin morisien gagn sa bann drwa la, e zordi tou pe fini. Tou pe ale. Pa pou res nanye. E inn ariv ler, vremem, pou ki tou dimoun reazir. Mwa, mo lans enn lapel a bann zenn depite. Premie fwa rant dan politik. Kone, kan Xavier ti trouv Prosecution Commission Bill pa bon, li ti demisione, ti ale. Kan Roshi Bhadain pa ti anvi asiz dan sa kabine ministeryel de Pravind Jugnauth kan ti sarz Premie Minis dan pei, ti leve, ti ale. Kan Nando Bodha inn trouve ki sa gouvernman la, so fonksionnman, kouma pe deroule, li inn explik ou ki vedir loder de lamor dan enn parti politik. Li'nn ale. Mo fer enn lapel a trwa dimoun an spesifik. Trwa dimoun ki'nn travay dan bann radio prive pandan zot karyer. Subhasini Lutchmeenaraidoo, Kavi Doolub, Gilbert Bablee, ti pe koz koze ki bizin koze. Me kouma ou gagn tiket pou vinn kandida dan enn eleksion? Parski ou ti travay dan radio prive la, lerla ki dimoun inn konn ou. Ou gagn ou espes de popilarite an term enn dimoun ki potansielman kapav et kandida dan enn eleksion, akoz ou ti pe travay dan sa bann radio prive la. E zordi ou pe asiz dan sa parlman la, ou pe vot sa kalite lalwa la, ou pe dir 1 an lisans. Me kouma ou montre figir dimoun? Demisione, papa, sorti. Sorti pou pei la. Bliye ou lintere personel. Mem zafer Subhasini. Sorti. Kavi Doolub, parey. Me pa zis zot, bann lezot zenes. Ashley Ittoo. Enn zenn ki rant dan politik. Ou pou rant dan sa tablo nwar ki listwar pou rapel ou kouma enn asasin de la demokrasi. Navina Ramyad. Tou sa bann dimoun la, mo pe dimann zot, pa get Jugnauth. Pa mem get lintere personel. Dimoun pe mor dan pei la, ou'nn ariv dan enn sitiasion zordi kot nepli kapav tolere. E plis ou pe pas sa kalite lalwa diktatoryal la. Alor mo lapel se a bann dimoun koumsa, bann zenn ki rant dan politik, ki ena enn karyer devan zot. Zot pa atase ar Jugnauth. Zot rantre politik pou servi zot pei. Servi pei la, papa o. Mersi boukou.